aşağı yukarı bir 10-15 yıldır horlama ve apne sorunum vardı. Ama bu horlama protezini internetten görmüştüm. Tuğrul Bey'de daha sonra adres alıp geldikten sonra protezi denemek istedim. Geldim, yaptırdım protezi. Benim durumum biraz daha farklıydı bu noktada. Ama bana söylenen %80 bir başarıydı, yani faydası olur denmişti. Ama ben bunu kendimce %100 bir başarı olarak görüyorum. Çünkü sabahları mesela hakikaten rahatsız ediyordu. Hayatımda ilk defa sağlam ve dik bir şekilde kalktım.